Mi kier sigui di biaha riba kiko kon nos ta para awor akinan ku number di outo 2021. Number di outo 2021, nos tin aktualmente 89.489 number registrá. E ta oumentá kada aña, nos mes por ripará esei, ta un kantidat ku ta keda oumentá. Por ta den otro aña ya nos ta bai yega 90.000 outo òf number registrá. Na e momentonan aki e status ta ku nos tin 81% di e kantidat aki ku a hasi pago kompletamente. Pa loke ta e belasting di aña 2021, esaki ta 72.373 number ku tin pago riba nan. I nos ta satisfecho ku esei, pasobra una bes ku nos pasa 80%, nos por bisa ku nos ta den bon kaminda. Algun siman pasá nos tabata na 22% di non-compliance, awor aki nan e non-compliance a bira 16%. Dus nos tin 81% di e kantidat di number registrá ku sí tin pago riba dje. Esaki ta 81% ke men ku e personanan a kumpli ku e pago di e belasting di ful e aña. Esnan ku no a kumpli, sea ku nan a paga mitá aña so òf nan no a paga nada mes di aña 2021, ta representá 16%. Esaki ta un total di 14.377 number ku no tin pago òf no tin pago kompletamente. I den e 14.000 aki, e kategoria mas grandi di inkumplimentu ta den e kategoria di plachi A, ku nos tin 12.355 plachi A ku e belasting no ta na òrdu pa aña 2021. I nos tin 3% di e kantidat di numbernan ku nos tin registrá, ku ta un total di 2739, ku eseinan ta e outomobilistanan ku a entregá nan plachi di number indikando ku nan outo no ta den uso, pues nan no ta hasiendo uso di e plachi. I dor di esei, ora ku nan ora bo entregá bo plachi di number, e ora bo tin e chèns ta grandi ku bo no tin ku paga e belasting tampoko. Dus p'esei nos ta esaki ta hopi importante, esnan ku aktualmente nan outo no ta den uso, sea ku nan ta e doño ta den eksterior òf ku e outo no ta den kondishon pa kore, please entregá e plachi di number. Tres'é serka nos, nos ta want'é, sea bo ta bisa bo ta bai us'é despues òf bo no ta bai us'é, pero tres'é serka nos. Nos ta hasi un apelashon hopi fuerte pa esaki. Dia 3 di yanüari ta e último fecha ku por entregá e plachi sin tin mester di paga e belasting. Si yega serka nos dia 4 di yanüari ya ta lat. Dus nos kier pidi pa esnan ku tin mester di entregá nan plachi hasié awor ki kaba. Tambe nos a haya un notifikashon di kuerpo di polis ku durante nan kontrolnan riba kaya, tin outomobilista ta indiká na nan ku sí, m'a paga tempu, pero mi no a haya plachi. Nos kier a bisa atrobe, nos a bisa esaki un par di biaha kaba, pero nos ta ripitié ku pa aña 2022 no ta bai tin plachi nobo. Kimen nos tur outomobilista ta keda usa e plachi kòrá ku blanku ku awor akinan nos ta usando. Kimen e belasting sí mester ta pagá. Kimen no ta pasó ku no tin plachi di number pa 2022 no ta bai paga e belasting. Òf bo ta pag'é anto bo ta verwagt ainda ku bo ta bai haya plachi. Dus mi kier ta un poko duidelijk den esei ku pa 2022 nos ta keda usa e plachinan kòrá ku blanko manera ku nos tin na e momentonan aki. Tambe nos tin un kantidat di bròmernan ku nos tin un total di 254 bròmer ku no tin pago mes di aña 2021. Nos kier hasi un apelashon hopi fuerte tambe na e grupo aki pa bin entregá e plachi si e bròmer no ta den uso. Dus nos ta deseá pa e motosiklistanan tene kuenta ku esei pa asina kisas e ora nan por haya un parti di e belasting vrijgesteld ku nan no tin nodi pag'é, pero nan mester bin entregá e plachi. Mesun kos ta konta pa tur e doñonan di un vehíkulo, kualke otro vehíkulo di motor ku ta importante pa entregá e plachinan aki.